Witam Was pięknie. Posłuchajcie o szuderze. Jak macie radzi to moi drzistani, to mi dajcie palec do wyrchu. Subskrybujcie mój kanał. Będę rad jak mój kanał uwidzi więcej ludzi. O tej szuderze, jako to było, co to jest ta szudera? Baj o to niedawno, a i myślę, że i dzisio nad dziedziną przeszła szudera, na którą się aj prawiło Sumeryja. Tuż wspomniał, że chce, co ludzie prawili, jak po niebie się zaczły kulać chmury, a pieruny zaczły spadować na ziemię. Baj mój starzy gdycki prawili, że na ozajst się na ludzi ponboczek gniewo, bo zaś godnie nagrzeszyli. Jak i dziecka były przeciwne, a przyszła szudera, to się ich straszyło, że isto skry z nich się blisko, a wiater ducho na strumy. W ten czas dziecka się chowały pod pierzinę, pod legier, albo do szpajski, bo się fest boły. Starzy ludzie prawili, że jak grzmi, to w niebie kulają drzewka z wodą, albo że zaś jadą wozami z wodą. Jageny się zaczął zmieniać czas, wiatr gibał strumami, a psy się zaczły chować do budy, to ludzie wiedzieli, że coś ich zaś przyjdzie. A skiel to szło, kany się mroczyło, to się dycki dziwał gazda, bo prawił, że dycki jak się czorni tam, kany słonko zachodzi, to na isto będzie padać. Gaździno się starała, jeśli to kuni przyjdzie, lebo to obędzie bokiem, bo przeca posadziła flancki, tuż lepszy, co by ich Sumeryja nie zmarasiła. Jak już zaczło grzmieć, a błyskać się, to starka zaświecili gromnicę, a postawili ją do okna, bo wierzyli, że ona uchroni chałupę przed chrumami. Jak była posłucha, to ludzie byli radzi, że popadało, ale jak szudera pobulała strumy, albo pościepowała z chałupy dachówki, to już była inna starość. Bo deszcza dycki trzeba, ale jak przyjdzie deszcz z chrumami, a z wielkucnym wiatrem, to już się poradzi poboć, a i największy odważniok. A wiele razy było tak, że pierun do kogoś ich strzelił, jak go nie zabił, to go oszkapił. Także wiele razy był z niego borok. A przeca wiele razy chrum pozabijał bydło, bo baj gazda nie ścignął skluzić krów, co były na łańcuchach. Hańdowni ludzie jeszcze wierzyli, że jak je nad światem Sumeryja, to zło uciekło do chałup, bo się boi chrumów, a blyskania. Jak się taki zło schowie za człowiekiem, to do niego może strzelić pierun. Słowianie mieli fest w zocy ludzi, kierych trafił pierun, a ci, kierych zabił, szli bez mala prosto do nieba. Strum, do którego gruchło, też był święty, poradził leczyć ludzi, a odganiać złe moce. Pierunami strzelał Bóg Perun, którego potem chrześcijaństwo zmieniło na świętego Eliasza. Tuż ludzie wierzyli, że ten Eliasz jedzie po chmurach, w kolasie, jak ta Sumeryja, a skry z tego grzmi, a blisko się, bo spod kół lecą iskry. Słowianie, jak widzieli czarne chmury na niebie, to prawili, że to są takie demony, co się na nich prawiło chmurniki, obłoczniki, lebo planetniki. Ludzie se ich wystawiali jako starucnych chłopów w kłobukach, kierzy porwozami dzierżeli chmury. Chmurniki to też mogły być demony, które wyglądały jako chmury, albo jako jakieś ich straszydła, które ciągły chmury za sobą. Wierzyło się, że chmurniki to są duchy ludzi, do których strzelił pierun, a ich zabił. Inkszymi słowiańskimi demonami, które furgały przy szuderze, były latawce, a latawice. Słowianie jeszcze wierzyli, że pieruny to są takowne kamienie z ognia, które spadują z nieba. Jak się naszło taki kamień, to się go brało do chałupy, dawało dzieckom do kolybki, albo się szmyrało wymiona krowom. Gromnica miała chronić przeciw pierunom, ale jeszcze jedna wiec chroniła przeciw ogniu, a przeciw chromom. To była rozeta, którą się żazało kiedyś w gorolskich chałupach, w całych Karpatach, a i na cieszyńskiej ziemi. Dycki, jak idzie szudera, to se jednako spełnijcie na pombuczka, kiedy się na ten świat dziwo, a jak się fest pogniewo, to chce ludziom przypomnieć, że on tam kańsik za chmurami siedzi, a się na nich furt dziwo.